Selamat malam, kerinana, i ja pa pe kam ringan. Dame Kristus nusurlah man banta. Berngi enda, si pindo terus lias atena. Kai ka kita perlu iajari Tuhan? Kata Tuhan la pernah keri, e me guna memperlengkapi kita bertumbuh dewasa. Jadi saksi Kristus, reh serina ras Kristus, janah nggeluh ndalanken si ngena ate Kristus. Dungna seh kita bas tujun si itetapken Tuhan. Kata Dibata, e me susu man pertendinta. I ja arah nginem susu e, sehat kita, bertumbuh rohanita. Mari si pindo lias ate Tuhan nusur man banta berngi enda, toto kita. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi, o Tuhan, ernalem kami man baNdu. Sebabna inanami kami, uga ernalem man gegeh kami, man beluh kami, man sura-sura kami. Latih akap kami nggeluh. La lit maba dame, e makana jera kami, ate kami ernalem man baNdu, bas kerina kegeluhen kami. Berngi enda pe, o Bapa, mindo kami, gelahna iterangiNdu pusuh kami, arah kataNdu. KataNdu si pedang ermata dua, si ngasup nebak, pesirang sumsum ras tulan, e me perlu kami berngi enda. Mereken kataNdu, siapken pusuh kami, adi lit kami man tegoren, tegorlah, adi lit kami man pujin, pujilah, adi lit kami man pesikapen, pesikaplah. Mehamat kami man baNdu, sebab Kam kap ngenca si tuhu-tuhu maba kami ku si mehuli, kemalemen ate, kemulian si pesikapNdu. Berngi enda mindo kami, malekatNdu ngkawali kami, gegeh kesahNdu si badia erdahin i tengah-tengah kami. Janah i bas gelarNdu, Tuhan Yesus, kerina pendahin si gelap, setan iblis bage pe perukuren kami, angkatlah si la rehna bas Kam nari. Bebasken kami, layani kami. Bujur, o Tuhan, endesken kami waktu enda ku lebe. Kam si erdolat, Kam si mengambil alih. Katakenlah kai ateNdu ngerana man kami. I bas gelarNdu Tuhan kami Yesus, kami ertoto. Amin. Nande bapa, teman turang senina, mari sibuka pustakata, Johanes 13. Johanes enda me Injil si unik. Beda ras telu Injil si deban. Injil si deban gelarna Injil Sinoptik. Sinoptik ertina melihat secara bersamaan. Injil si pemena isuratken e me Markus. E makana Lukas ras Matius la kurang 40% ikutipna tulisen Markus. Markus enda me gaya penulisenna gaya Romawi secara singkat, praktis, bahasana pe simpel. Ia mbue isuratkenna pergeraken Tuhan Yesus secara fisik. Enda me Markus. Tapi Matius isuratkenna uga janji-janji man kalak Jahudi i bas padan si ndekah e enggo genap bas diri Yesus Kristus. Lukas enda isuratken sekalak dokter, ia alu menjelimet. Alu teliti isuratkenna Injil Lukas. Enda isuratken guna kalak si la Jahudi, janah Injil Lukas isuratkenna uga kemanusian Yesus si mperdiateken manusia. Teluna Injil enda 40% lit persamanna. Tapi Injil Johanes lang. Injil Johanes ikataken Injil i datas nari ku teruh. Labo ertina Injil si deban la datas nari ku teruh, la surga nari ku teruh. Tapi Injil Johanes memang Dibata jadi manusia, e maka ilambangken alu burung elang. Datas nari ku teruh. Injil Johanes lit sada nari keuniken, pasal 13. Enda seh pasal 19, enda kejadinna la lit ngadi. Enda sada berngi seh terang. Luar biasa. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Pitu pasal. La lebih waktu 12 jam isuratken e. Engkai maka bage? Kegeluhen Tuhan Yesus si terakhir penting. Janahna pesan si tersurat i je serius. Adina nderbi nai enggo sibegi uga Tuhan Yesus, itangtangna jubahna, ibuatna anduk iketna ku awakna, isina lau ku sambung, idahina sada-sadai ajar-ajar, iburihina nahe ajar-ajar ilapna. Kenca bage, itangtangina anduk nda amparkenna sambung, e makana buatna ka jubahna kundul ia ku inganna kundul. Enda enggo kataken Tuhan Yesus, "Aku reh bas Bapa nari, janah mulihken ku Bapa." Endam tangtangina jubahna ia reh ku doni peteruh bana. Tadingkenna kemulianna i Surga, guna melayani manusia alu ngamburken darehna, gelah terjadi pembersihen dosa. Janah enda labo sekali terus ngadi wari enda. Ise atena ngikut Tuhan Yesus, terus ilayani Tuhan Yesus, ibersihken Tuhan Yesus, seh seri ras Ia. Janah kenca bage, nderbih siidah maka Tuhan Yesus pakena jubahna kundul ka Ia mulihken. Enda me Tuhan Yesus mulai nusur ku doni tubuh, seh nangkih ku Surga. E maka Injil, ketubuhen seh pengangkaten Tuhan Yesus. Igambarken Tuhan Yesus alu cara si simpel. E me, tangtangna jubahna. Melayani ia, mburihi nahe ajar-ajar, seh dung pakena ka jubahna. Tapi nderbih enggo lit bocoren-bocoren Tuhan Yesus kerna Judas. Judas labo orang si penting, lang. Tapi Judas paling terkenal i bas 12 murid-murid. Memang manusia murahen kapna nginget si jahat. Tapi labo lit sada seminar si iban kalak seminar Judas Iskariot. Adi ban pe e, maaf, e kebodohen. Sebabna labo e pesan Alkitab. Tapi radu ras si e, Tuhan Yesus iterangkenNa ka nge kerna Judas. Enda kai ertina? Si pemena gelah ula kita salah mengerti kerna Tuhan. Perban kita gampang salah mengerti. peduaken gelahna e jadi persinget man banta. E maka pasal 13 enda mbue isingetken kerna Judas, gelah banci tuntas. Ula lit kita salah mengerti janah radu ras si e persinget man banta. Nderbih enggo kita seh ayat 12. Gundari sioge ayat 12 seh ayat 30. Nina bagenda Kata Dibata, "Kenca dung iburihi Jesus kerina nahe ajar-ajarNa e, ipakena ka mulihi jubahna ndai, jenari kundul ia ku inganna. Kenca bage nungkun Jesus nina, 'Iangkandu kin kai tujunna si Kubahan man bandu enda ndai? Ikatakenndu Aku Guru bage pe Tuhan, payo kap si ikatakenndu e. Sebab tuhu me Aku Guru dingen Tuhan. Dage, adi Aku Guru dingen Tuhanndu, enggo murihi nahendu, patut pe maka kam siburih-burihen nahe. Enggo Kubahan si man usihenndu, gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e. Kukataken man bandu, situhuna la lit budak beliden asangken tuanna. Labo lit suruh-suruhen beliden asangken si nuruh ia. Genduari, enggo ietehndu kerna si enda. Malem me atendu adi idalankenndu i bas geluhndu. Aku ngerana enda labo kerna kam kerina. Kueteh nge ise si enggo Kupilih. Tapi kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia arus seh. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, 'Kalak si man ras Aku, ia me si ngelawan Aku.' Si enda Kukataken man bandu ope denga jadi, gelah kenca jadi bage, tek kam maka Aku me Aku. Kukataken pe man bandu, kalak si ngaloken pesuruhenKu, ialokenna pe Aku. Janah kalak si ngaloken Aku, ialokenna pe Dibata si nuruh Aku." Kenca ikataken Jesus si e, megogo kal atena. E maka ngerana ia alu terus terang nina, "Kukataken man bandu, situhuna sekalak i bas kam nandangi ndayaken Aku." Tumpat kal ukur ajar-ajar. E maka sinehenen ia sapih-sapih ia, sebab la ietehna ise kata Jesus e. Sekalak ajar-ajar si lebih ikelengi Jesus kundul rembak ras ia. E maka ikuit Simon Petrus ia jenari nina, "Sungkun, ise kin katana e?" E maka ajar-ajar si kundul rembak ras Jesus ndai ngerembaki Jesus tole, jenari nina nungkun, "O Tuhan, ise kin katandu e?" Erjabap Jesus, "Kucelupken me roti enda ku bas mangkuk, jenari man ise kari Kubereken, ia me katangKu." Kenca icelupkenNa roti e, iberekenNa man Judas anak Simon Iskariot. Asum ialoken Judas roti e mintes, ibengketi Iblis ia. Jenari nina Jesus man bana, "Kai si enggo irencanakenndu e, minteslah bahan." Sekalak pe ajar-ajar la pang, sekalak pe ajar-ajar la ngangkasa kai si ikataken Jesus e. Piga-piga ajar-ajar pengakap maka Judas isuruh Jesus nukur keperlun guna perayan Paskah. Ntah isuruh Yesus ia mereken penampat man kalak musil. Sebab Judas me si njemak duit. Kenca ialoken Judas roti e, mintes ia lawes ndarat. Paksa si e wari enggo gelap. Tuhanta Yesus jenda ibocorkenNa kerna Judas. Rasul Johanes pe ibocorkenna ia selaku narator penulis. Injil Johanes pasal 13 ayat 2 kataken Rasul Johanes, Yesus ras ajar-ajarNa sangana man berngi. Iblis enggo erdahin i bas ukur Judas, anak Simon Iskariot, guna ndayaken Yesus. I jenda mulai ibocorken Rasul Johanes kai si jadi bas pusuh Judas. Enda ngatakenca maka labo lit terbuni bas Dibata. Kai si jadi bas pusuhta? Iteh Dibata ukurta, iteh Dibata pencoban man banta, iteh Dibata sikutken pencoban kata Iblis. Ayat 3 ikataken Rasul Johanes pe maka ieteh Yesus maka enggo ibereken Dibata kuasa kai pe man baNa. Ertina enda labo di luar pengetahuan Tuhan Yesus, labo di luar kuasa Tuhan Yesus. Tapi enda i bas pengetahuanNa, kuasaNa. Yesus Kristus Tuhanta Maha Tahu, Maha Kuasa, Maha Hadir. Kerina kuasa i Surga i doni lit bas tanNa. La lit kai pe si terbuni man baNa, la lit kai pe jadi di luar ijinNa. Ieteh Yesus pe maka Ia reh i bas Dibata nari janah nandangi mulih ku Dibata. Enda me ibocorken Johanes maka kerina enda tangkas man Tuhan Yesus. Janahna igambarken Tuhan Yesus sendiri alu itulis Rasul Johanes, uga Ia reh bas Dibata nari mulih ku Dibata, tangtangna jubahna. Burihina nahe ajar-ajar, dungna pakena jubahna kundul ia. I tengah-tengah e, jenda terjadi Simon Petrus rebih la ia nggit burihi nahena. Tapi nina Yesus, "Adi la Kuburihi nahendu, lanai kam ajar-ajarKu." E maka nina Simon, "Adi bage ula nahe saja, tan pe kerina." Tapi nina Yesus, "Kalak si enggo ridi enggo kap bersih. Lanai perlu ia ridi, nahena saja ngenca perlu burihi. Kerina kam enggo bersih, sekalak ngenca la." Enda me ipake Tuhan Yesus dalan nuriken maka ietehna, itandaina ise Judas. Nina Tuhan Yesus ayat 10, "Kalak si enggo ridi enggo kap bersih kerina kulana, e maka lanai bo perlu ia ridi. Nahena saja ngenca perlu iburihi. Kam ras aku perlu tiap wari iburihi nahendu secara rohani, ban kena pencoban doni enda." Namun kita sombong, geluhta cemar, lit aru ate, lit nembeh ate, lit cian ate, lit motivasi si jahat, kita perlu ibersihken Tuhan Yesus. Adi lang, lanai banci kita ngikutken Ia. E maka nina ayat 11, "Kam enggo bersih kerina, sekalak ngenca lang." Enggo ieteh Yesus ise si ndayaken Ia. Perban si e me maka nina, "Kam enggo bersih kerina, sekalak ngenca lang." Kai tujunna rulih-ulih isingetken Rasul Johanes kerna Judas Iskariot pasal 13 enda? E me ngatakenca, tangkas nge man Tuhan kerinana, la lit sada pe terbuni bas Ia, la lit sada pe si di luar kuasaNa. Enda ise kin Ia maka banci tangkas kerina man baNa? La lit sada pe di luar kuasaNa. Nderbih enggo sioge, maka nina Tuhan Yesus i bas pasal 13 enda ayat 19, "Si enda Kukataken man bandu ope denga jadi, gelah kenca jadi bage tek kam maka Aku me Aku." Enda ikataken Tuhan Yesus, rulih-ulih isuratken Rasul Johanes, gelah sidah Ise Yesus? E me Jahwe, Dibata. Janah i jenda isuratken tole tentang Judas, gelahna idah Tuhan Yesus enda mada kuasa, janah berngi enda icidahkenna atena. Uga kin situhuna kekelengenna man Judas? Judas, ia ngenca murid Tuhan Yesus si la Galilea nari. Judas Iskariot i kota Keriot nari, daerah Juda. Janah Judas Iskariot enda sada suku ras Tuhan Yesus. Ia suku Yehuda. Judas sendiri bahasa Ibrani e me Yehuda. Ia kalak Iskariot, Keriot. Yeremia 48 ayat 24, Keriot ras Bosra, ukumen enggo reh ku kerina kota-kota Moap. Daerah Moap, daerah i ja mbarenda Rut pernah lajang nadingken daerah Jehuda. I je nari me Judas Iskariot. Ia ngenca la kalak Galilea i bas 12 murid Tuhan Yesus. Janah ia sada suku ras Tuhan Yesus. Kai si banci turah bas ukurta adi sibegi Judas Iskariot? Nina ndai ayat 12, "Kenca dung iburihi Yesus kerina nahe ajar-ajarNa e, ipakena ka mulihi jubahna ndai. Jenari kundul ia ku inganna." Kenca bage nungkun Yesus, nina, "Iangkandu kin kai tujunna si Kubahan man bandu enda ndai? Kai kin nda tujunna?" Enggo kataken Tuhan Yesus man Rasul Petrus, makana perlu ibersihken Tuhan Yesus, iburihi Tuhan Yesus nahe Simon Petrus. Enda me teladan si ban Tuhan Yesus. Si perlu siusih. Kai jenda Tuhan Yesus tiap-tiap wari iukurkenNa gelah reh badiana murid-muridNa. Enda me keleng ateNa. Enda me bas pasal 13 ayat 1. Mulih ia ku bapana, keleng kal atena teman-temanna. I doni enda seh ku kedungenna. Keleng ate temanta kai kin? Latih kapna sisampati banci. Gulut ukurna berbagi kita si terima bebanna banci. Tapi si mbagesna, keleng ateta temanta erkiniteken. E me, si babai ia reh badiana. Si babai ia reh badiana. Endam Tuhanta Yesus, ibersihkenNa nahe ajar-ajar, alu Ia sendiri peteruh bana. Enggo me Ieteh Tuhan Yesus ajar-ajar enda sikerajangenNa, si arus itebusNa. Tapi umat tebusenNa ndai perlu denga ibersihken gelah reh badiana. Kita rusur nafsirken Alkitab bagi umum si begi, tanpa membaca konteks, tanpa membaca firman Tuhan alu mejelimet. I jenda adi mejelimet ogendu, jelas enda gelahna ajar-ajar reh badiana ate Tuhan Yesus. Bagendam kita saling melayani gelah sada ras si debanna. Reh serina kita ras Kristus reh badiana. E maka banci denga kita erdalan ras Tuhan. Tapi gelahna banci temanta reh badiana, radu ras si e mustika kita jadi pelayan man temanta, menghargai temanta. Jadi, i ja kita merendahken diri, bage kepe temanta erkiniteken si deban merendahken diri, jendam kita reh serina ras Kristus, bertumbuh reh teruhna ukurta reh badiana kita. Enda secara rohani. Aku pernah iajarken enda secara lahiriah, tapi kuidah palsu. Erkiteken si burih-burihen nahe je rubati kang ia. Enda bagi kalak tahun baru nai kami kuta, lenga erkiniteken tahun baru, ngandung arah salah aku nande, salah aku bapa. Ui, ui, ui. Tahun si mbaru enda lanai kuban bage. Enggo lepak kal aku, ngandung arah, ngandung arah. Mutah arah, mutah arah, ban sedih nina akapna. Lenga terang pe enggo ka rubati. Munafik. Enda labo secara lahiriah, tapi sikap hati memang kalak si deban lebih penting. Kai dalanna kita la banci merendahken diri sada ras si debanna? Lit dua. Lit kalak la ia tahan ngidah temanna ermeriah ukur ulin asa ia. Lebih ipasu-pasu Dibata. Endam la banci ia tawa ras kalak si tawa. Tapi lit ka kalak, adi radu-radu tawa, beluh kang ia tawa ras kalak si tawa. Tapi adina lit temanna ngandung, enda pe labo ka pura-pura ngandung, tuhu-tuhu ka berat kapna. Berbagian ia, babana, baban temanna si mberat. Enda me ngandung ras kalak ngandung. Kam capai. Banci kam tawa ras kalak si tawa. Tapi adi enggo ngandung ia, cebuni kam. Enda la banci terjadi saling membangun, saling bertumbuh. Tapi lit kalak, adi radu ngandung, banci ka ia ngandung. Sebabna sanga kalak ngandung, ngandung ia, banci ka nge labo kalak ndai ngandungina, bana ka ngandungina, enda pe lit kang. Tapi lit kang tuhu-tuhu kalak banci ngandung ras kalak ngandung, wah, atina miskin. Kai kuban atena? Tapi adina enggo ka kalak tawa, enggo ka ia curiga. Lanai ka banci ia tawa. Kai si kukataken e cuba kari ukurkenndu, endam terjadi bas umat Tuhan. Janah enda terjadi bas ajar-ajar. Ajar-ajar, ise arah kanan, ise arah kiri. Khususna Simon Petrus, uga kerna ia Johanes Rasul. Tapi jenda ayat 13 ikatakenndu, "Aku Guru bage pe Tuhan." Payo kap si ikatakenndu e. Cakir naik, enda me lalap serangna kekristenen, i ja ayatna Yesus ngaku Tuhan enda. Ikatakenndu, "Aku Guru bage pe Tuhan," payo kap si ikatakenndu e. Sebab tuhu Aku me Guru dingen Tuhan. Enda ayatna Yesus ngaku Tuhan. Uga Yesus ngaku Tuhan, iaminkenna pengakun murid bahwa Ia Tuhan. Tapi labo "Aku Tuhan, Aku Tuhan" nina, iaminkenna, iteguhkenna pengakun murid. I jenda me Yesus ngaku Tuhan. Labo saja ayat 13, ayat 14, "Dage adi Aku Guru dingen Tuhanndu." Tuhan Yesus dua kali. Ayat 13, ayat 14 ngaku Ia Tuhan. "Dage adi Aku Guru dingen Tuhanndu, enggo murihi nahendu." Ya, enda aku sendiri kugejap megamang naheku sanga kuogenda. Tuhan Yesus mburihisa. Patut pe kam si burih-burihen nahe, jelas mburihi nahe gelah bersih. Jadi patut kita peteruh banta gelahna temanta erkiniteken sama-sama anak Tuhan. Reh badiana geluhna. Adi kita peganjang banna, rubati, curiga, enda radu-radu erdosa kita. La terjadi pertumbuhen rohani. Jadi kekelengen man temanta erkiniteken siukurkenlah, gelahna temanta ndai reh badiana. Ayat 15, "Enggo Kubahan si man usihenndu gelah banci bahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e." Enda me si man usihenta. Bage buena kutip kalak tokoh-tokoh si deban, tapi aku sangat hati-hati. Sebabna kerina tokoh-tokoh, termasuk tokoh Alkitab, mbue cacatna. E maka Paulus, "Ikutlah aku bagi aku ngikut Tuhan Yesus." Adi erbanding tendu banci, ku Tuhan Yesus bandingken. Adi ku si deban bandingkenndu kena pencoban kam. Banci kam sombong, banci kam rendah diri. Tuhan Yesus ngenca layak jadi teladan. E maka enggo Kubahan si man usihenndu. Ayat 16, "Kukataken man bandu, situhuna la lit budak beliden asangken tuanna. Gelarna pe budak. Ma labo mungkin ia beliden asa tuanna. Labo lit suruh-suruhen beliden asangken si nuruh ia. Genduari enggo ietehndu kerna si enda." Jadi ertina kai? Adi Tuhanta pe bage peteruhna bana, ise pang la peteruh bana? Harusna teruhen kita asangken Tuhan Yesus. Tapi nterem kalak tidak tahu diri. Bosna ndai pindona teh manis, ia kopi susu. Bosna ndai kundul bas lante, ia kundul bas sopa. Tapi jenda Tuhan, ibanna enda bage biakna janah e me si perlu siteladani. Kalak rohani wari enda enggo igantiken alu karunia-karunia. Tapi kalak rohani bagi si ajarken Tuhan Yesus. Peteruhna bana, kuskas ia melayani. Lebih penting akapna temanna erkiniteken asa ia. Ianggapna layak peteruh bana. Nina ayat 17, "Genduari enggo ietehndu kerna si enda, malem me atendu adi dalankenndu i bas geluhndu." E maka kalak si malem atena, si pentingen akapna temanna asa ia, si kuskas atena guna pehaga temanna. Enda labo saja enda kerna kuskas, sebabna lit kang kuskas bagi Marta gelah idah atena. Tapi jenda Tuhan Yesus, Ia kuskas guna menghargai ajar-ajarNa. Enda me kita melayani, si man layanenta ndai, Tuan. Jadi hamba Tuhan, Tuhan sendiri jadi hamba. Kita hamba Tuhan. Jadi kita hambana hamba. Tuhan sendiri jadi hamba. Kita hamba Tuhan. E maka kita hambana hamba. Adi la denga engkandu e, suratken, ukuri, hambana hamba aku. Ayat 18, "Aku ngerana enda labo kerna kam kerina. Kueteh nge ise si Kupilih." Jadi labo kerinana bas ajar-ajarNa hamba Tuhan, hambana hamba. Tapi kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia arus seh. Jadi, Judas labo pernah menghambaken diri man Tuhan. Judas ipakena Tuhan guna nehken sura-surana. Endam kejahaten Judas. Uga buena kalak si ngaku Kristen, erlebuh ia man Tuhan, tapi suruh-suruhina Tuhan e. Megang ia ngerana man Tuhan, sergangina Tuhan. La kueteh ntah kam perdiatekenndu enda, tapi aku kuperdiateken. Aku kai fenomena si arah darat terjadi, kubandingken rusur ras Alkitab. Banci kin sekalak pegawai meganggang ngerana man bosna, perentahina bosna? Enda man Tuhan Dibata. Heran aku kalak pang nuruhi Tuhan Dibata, meganggang ngerana man Tuhan Dibata. Judas, ia memang murid, tapi labo ia menghambaken diri man Kristus, tapi ipakena Kristus guna nehken sura-surana. Enda me pencoban man Tuhan Yesus. I padang gurun selama 40 wari ia puasa, e maka reh Iblis ncubai ia. Kerina pencoban si ban Iblis man Tuhan Yesus, lit sada kesamaan, e me, make gelar Tuhan guna keuntungen diri. Endam Judas. Ikutkenna Tuhan Yesus, tapi lit motivasina si menguntungken diri, labo melayani Tuhan. Enda me teologia zaman enda si nterem kalak pentang mata kinitekenna, akapna e benar. Terus terang, kesusahenku ngabarken Injil zaman enda, endam. Ban secara umum, Tuhan ianggap jongos, suruh-suruhen si harus melayani kebutuhenna. E maka ntabeh megisa. Tapi nina Tuhan Yesus, "Ise atena jadi ajar-ajarKu, arus ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, tep-tep wari ikutkenna Aku." Pilih. Apa i bas Tuhan nari, apa i bas si seberang nari. Enda Judas labo termasuk hamba si melayani hamba, tapi tetap ikut iburihi Tuhan Yesus nahena. Enda me aku kagum. Ietehna Judas ndayaken ia, menikam ia pudi nari alu cara ciuman. Tak Tuhan Yesus kerinana e. Tapi banci burihina nahena. Enda labo saja burihi Tuhan Yesus nahena, ayat 21, kenca ikataken Yesus si enda megogo kal atena. Enda labo kerna kematen Tuhan Yesus si megogo ate Tuhan Yesus. Enda seri kegogon Tuhan Yesus natap Maria, pasal 11, asum turangna Lasarus mate. Sebabna kerna kematen Tuhan Yesus enggo ikatakenna pasal 12, jenari nina Yesus, pasal 12 ayat 27, jenari nina Yesus, "Genduari ceda kal ateKu, uga gia ndia ningku? Kukataken dage pagi, o Bapa, pedauh min kiniseran enda i bas Aku nari? Lang! Sebab guna si e Aku reh." Kerna diri Tuhan Yesus enggo dung, enggo siap Ia naik kayu persilang. Kai jenda erbahanca megogo ate Tuhan Yesus? Kekerasan hati Judas, motivasi Judas, keliciken Judas, kemunafiken Judas, alu imana Yesus, jem dayakenna. Sanga si ndai, ingetndu surat Rasul Paulus, ciuman kudus. Bercium-ciumanlah engkau dengan ciuman kudus. Enda ertina sahabat, keluarga. Memang murid-murid la curiga. Ban Judas memang ajar-ajar Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus sendiri ngerana bas Injil si deban. Alu ngema kin kam ndudurken Anak Manusia? Bas Injil Lukas. Tapi Injil enda Injil si bas Dibata nari. Kejadin enda labo ka kebetulen. Nina Tuhan Yesus ndai ayat 18, "Aku ngerana enda labo kerna kam kerina. Kueteh nge ise si enggo Kupilih. Tapi kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia arus seh." I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si man ras Aku, ia me si ngelawan Aku." Man bas kalak Jahudi, sahabat, teman, kade-kade. E maka na bas Injil, ula kam nggit man ras kalak si pekulah-kulah nina. La banci ia jadi sahabatndu. Tapi enggo tersurat i bas Masmur 41 ayat 10, "Sedangken teman si kuteki, dingen kalak si man ras Aku pe enggo ngombangi Aku." Enda kai? Bage me penderitaan Tuhan Yesus. Nderbi nai enggo kusingetken anak kami umur 3 tahun enda sungkunna. Enggo suratken bas Masmur. Maka bage penderitaan Tuhan Yesus belinna. Janah enggo nda kukataken, Judas me suku Jehuda. Jadi bas ngikutken Tuhan, kalak si kelengi kita, si teki kita, si deher ras kita, sahabatta, ntah keluarga e me kari si meneken kita. Bersiaplah. Adi la kam bersiap, kecewa. Enda me maka iizinken Dibata jadi man Tuhan Yesus. Sebabna enda menderita sakit pengkhianatan paling kejam. La salah, Judas, kalak Jehuda, sada rumpun ras Tuhan Yesus. I jenda me jabapna. Maka Judas labo itetapken Tuhan alu kuasa Tuhan. Aminna pe i bas pengetahuan Tuhan, la lit di luar kedaulaten Tuhan, labo lit unsur Tuhan erbahanca Judas ndayaken Tuhan Yesus. Arah si teh, ayat 21 enda, ceda ate Yesus, megogo kal atena. Lit teolog-teolog si mengharmonisken logikana. La ia sadar, maaf, enggo ibanna lit porsi Tuhan berbagian bas kejahaten manusia, termasuk kejahaten Judas. Pasal 8 si tuhuna enggo me ijabap Tuhan Yesus, "Bapandu si Iblis. Iblis si erdosa mula-mulana nari. Adi erdosa ia, erdosa bas dirina nari." Termasuk Judas. Labo lit Tuhan njemba ia ndayaken Tuhan sendiri. Lit perdebaten i internet. Si simpel jadi rumit. Enda jelas. Tuhan Yesus keleng atena Judas, tapi la ipaksana. Tetap alu kerelan Judas. Jadi jenda Iblis enggo ijinken cubai kam kerina, nina Tuhan Yesus, enggo itarik Tuhan Yesus kesempaten. Ban terus Judas la nggit bertobat, la ihargaina waktu si bereken Tuhan, dungna nina Tuhan, "Terserah. Terserah." Enda persinget man banta adi lit dosa si buniken, lenga si dalanken, terus si buniken, setuju kita, la getem pusuhta, la kita bertobat, tarik Tuhan anugerah, pasti kita ndabuh. E maka nterem kalak sengget ngidah sekalak jelma bage mbarenda ia ulina, banci ka nge bage jadina. Bohong. Enggo mendekah lit bibit dosa ndai. Iterangi Tuhan, itegor Tuhan, lalap la bertobat, dungna terserah nina Tuhan. Judas 3,5 tahun ras Tuhan Yesus. Tapi sada pe la ternikmatisa berkat si tuhu-tuhu. Ban matana terus ku duit. E maka duit nutupi berkat Tuhan si deban. Kai jenda berkat Tuhan si mbelinna? Begikenndu, sada tim ia ras Tuhan Yesus. Judas tim inti Tuhan Yesus. Terus terang, adi lit kesempaten bagenda, kerinana. Bagi kata Rasul Paulus, "Kuanggap sampah." Tim inti. Sada tim ras Tuhan Yesus. Ras Tuhan Yesus man, ras Tuhan Yesus medem, ras Tuhan Yesus melayani erban mujizat. Ia orang penting, lit jabatenna si khusus. Bendahara. Sada pe lanai idahna. E maka kalak si lanai idahna anugerah Tuhan si tuhu-tuhu, e me Kristus jadi sikerajangenna, kemungkinen masalahna bas duit lenga dung-dung. Bagi buena anugerah Tuhan man Judas, sada pe kapna la ernanam. Janah si mbelinna berkat man Judas, sada tim ras Tuhan Yesus. Kai narilah perlu pe? Tuhu, kai pe lanai perlu. Kai pe lanai perlu. Kai pe lanai man ukuren. Engkai? Ban lebihna enggo berkat Tuhan, e me Tuhan Yesus sendiri. Ras Ia. Tapi kerina enda sada pe la ternikmati Judas. Janah Judas sendiri harus ku neraka. Kenca idayaken Judas Tuhan Yesus 30 duit pirak ban ase rega budak sanga si ndai. Asum itangkap Tuhan Yesus, la pulah, je me ia lawes ndelis. E maka sebelum proses pengadilen Tuhan Yesus, Judas enggo mate. Enda menakutkan. Menakutkan. E maka, adi la kam mbiar, pejangjangndu dosa, tarik Tuhan kari remna, enggo kam erdosa e. Janah aku lit kesedihenku seh genduari. Si kukelengi enda me si kubiarken barenda. Tuhu ndabuh ia ku je. Ue. Kai pe kata Dibata lanai ibegina. Curiga ia. Ban ipejangjangna kedagingenna. Iteruskenna pilihna. Janah terus genduari ertoto denga aku, mberali denga dalan mulih. Adi lang, gua nari ban. Jadi Tuhan ihargaina hak pribadita. Tapi ban anugerahna itahanna kita la nehken sura-suranta. Tapi adi la sihargai anugerahna ngambati kita erban dosa, seh paksana terusken. Enda me si terjadi man Judas. Siterusken. Aminna pe waktuta sitik nari sitambahken. Ayat 22, tumpat kal ukur ajar-ajar. Ajar-ajar sendiri latih akapna erkiteken si enda. Ban jenda Tuhan Yesus enggo ngerana ia alu terus terang. Lang situhuna Judas sendiri enggo mesiangkan ras Tuhan Yesus. Tapi Judas pejanjangna ukurna, tapi dungna ibukaken Tuhan Yesus, tumpat kal ukur ajar-ajar. E maka sinehenen ia sapih-sapih ia, sebab la ietehna ise kata Yesus. Sekalak ajar-ajar si lebih ikelengi Yesus kundul rembak ras ia. Enda me Rasul Johanes. Rasul Johanes la pernah turikenna gelarna, e maka Injil Johanes pe labo ia erban gelar Injil enda. Enda sada pelajaran penting. Rasul Johanes idahna ia murid si lebih ikelengi Yesus. Enda labo kesombongen rohani, enda me ia penerima kasih Tuhan si mehuli. Murah kin kapna ngaloken keleng Tuhan e? E makana ia ikataken rasul kasih. Ban gampang ia menerima kasih Tuhan, e maka gampang berlimpah geluhna berbagi, engkelengi kalak si deban. Lit deba kalak mengeluh jungut-jungut. Setuhuna keleng Tuhan sering man banta. Tapi Rasul Johanes lemah lembut pusuhna ngaloken keleng Tuhan. Ia merespon ku keleng Tuhan, tapi lit deba kalak. La kin ia nggit kelengi Tuhan e ukurna lalap babana. E maka dungna kerah rohanina, kapna ia la ikelengi. E makana lit kalak jungut-jungut, kurang keleng, kurang keleng. Kai nari kin keleng Tuhan? Kita enggo bagi batu pusuhta, lanai sigejap keleng Tuhan. Siterusken sitik nari ayat 24, e maka ikuit Simon Petrus ia jenari nina, "Sungkun ise kin katana e." Suruh Simon Petrus Johanes nungkun Tuhan Yesus. Ayat 25, e maka ajar-ajar si kundul rembak ras Yesus ndai ngerembaki Yesus tole jenari nina nungkun, "O Tuhan, ise kin katandu e?" I jenda lanai buniken Tuhan Yesus. Jelas! I lebe ajar-ajar, ayat 26, erjabap Yesus, "Kucelupken me roti enda ku bas mangkuk jenari man ise kari Kubere, ia me katangKu." Enda pengumumen si tuhuna, "Man ise kari Kubereken roti si Kucelupken enda, ia me si ndayaken Aku, ia katangKu." Kenca icelupkenna roti e, iberekenna man Judas anak Simon Iskariot. Langsung berekenna. Terang, jelas, pasti. Enda maka megogo ate Tuhan Yesus. Bage me Judas enda musti dalanina pilihenna. Adi bene kam labo salah ise pe. Adi kote kinitekenndu, ampar, labo salah ise pe, e pilihenndu. Lit kalak kinitekenna la jore, daramina si salah. Enda man pakpaken ayo ne puk bage. Enggo ka la beres kinitekenna, salahkenna ka kalak si deban. Judas ipersilaken Tuhan Yesus, ban terus itulakna tegoren Tuhan Yesus. I jenda Tuhan Yesus enggo megogo atena. Jadi, Tuhan ndai sabar, labo la lit batasna. Adi enggo kelengi, la terkelengi, uga ban. Kam la nggit kelengi, malas, la nggit bertobat. Nina ayat 27, asum ialoken Judas roti e mintes bengket Iblis, ibengketi Iblis ia. Jenari nina Yesus man bana, "Kai si enggo rencanakenndu e minteslah ban. Enda me enggo ipersilaken, lanai itahan Tuhan." Kam ras aku enda me jadi, adi enggo tehndu lepak, usur-usurndu, silaken nina Tuhan, tarikna si menghalangi kam. Kapndu e untung, enda me pepinter Tuhan dalan ku kebenen, sebabna lalap la sihargai. Enda bahayana cinta akan uang khususna. Ayat 28, sekalak pe ajar-ajar la ngangka kai si ikataken Yesus. Ajar-ajar enggo pe jelas langkana, cocok kang bagenda melalah ia curiga man Judas. 29, piga-piga ajar-ajar pengakap maka Judas isuruh Yesus nukur keperlun guna perayaan Paskah, ntah isuruh Yesus ia mereken penampat man kalak musil, sebab Judas me si njemak duit. Kenca ialoken Judas roti e, mintes ia lawes ndarat, kenca si e wari enggo gelap. E makana tangkap Tuhan Yesus jenda, idahna Tuhan Yesus la pulah, jem ia ndelis. Kuoge ia Matius 27 ayat 3 seh 5. Ngidah Yesus, Matius 27 ayat 3 seh 5, ngidah Yesus ibaba ku pengadilen erkadiola Judas. Jenari iulihkenna duit pirak si 30 e man imam-imam si mbelin ras peminpin-peminpin kalak Jahudi. 4. Nina Judas, "Aku enggo erdosa, sebab kududurken kalak si la ersalah guna ibunuh." Ngaloi imam-imam si mbelin ras peminpin e, "Kerna si e la urusen kami. Urusenndu kap e." Ayat 5, ibenterken Judas duit e ku bas rumah pertoton jenari lawes ia ndelis. Persinget, adi la matekenndu dosa, dosa mateken kam. Simple. Enda me kerna Judas. Janah enggo ndakataken Tuhan Yesus i bas ayat 18, makana enda enggo tersurat labo di luar praduga Tuhan. E makana leben isingetkenna, labo ka lit andil Tuhan erbahanca ia ndayaken Tuhan Yesus. Megogo ate Tuhan Yesus, tapi Judas kin pejangjangna ukurna, janah enggo tangkas man Tuhan Yesus, janah nina nda Tuhan Yesus, "Si enda kukataken," ayat 19, "gelah kenca jadi bage tek kam, maka Aku me Aku, Aku me Jahwe." Ayat 20, ayat terakhir si barjenda ogenta, "Kukataken pe man bandu, kalak si ngaloken pesuruhenKu, ialokenna Aku, janah kalak si ngaloken Aku, ialokenna pe Dibata si nuruh Aku." Enda kai ertina? Penolaken ras peneriman man hamba Tuhan. Enda me, penolaken ras peneriman man Tuhan. E maka asum kita itolak kalak, em itolakna Tuhan, la perlu kita berkecil hati. Asum kita iterima kalak, la ka perlu kita mengambil kemulian ban situhuna e me perbahanenna man Tuhan, ialokenna Tuhan. Si barjendam ogenta berngi enda. Judas, ula kam salah mengerti, la lit andil Tuhan ia ndayaken Yesus. Adi lit idahndu andil Tuhan, kam enggo menghujat Tuhan, enggo erdosa man Tuhan, ban Tuhan la lit si jahat bas Ia nari. Peduaken, Judas enda sada persinget man banta. Adi sipejanjang ukurta dungna ibereken Tuhan kebebasen, janah lanai lit dalan mulih. Berkat-berkat Tuhan seharusna sinikmati. Perban lit dosa sibuniken, kai pe lanai ternikmati kita. Judas, ula kita salah mengerti kerna Tuhan ban enggo tangis Tuhan Yesus. Judas cukup pelajaren persinget man banta. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, sembah kami Kam. KataNdu enggo begi kami, maka Kam Tuhan Tuhan si ngutus AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan, Jahwe, si erdolat, radu ras si erkeleng ate. Tuhan Yesus, enggo megogo ateNdu kebenen Judas. Kami pe iakui kami, oge kami enda ceda denga ate kami. Tuhan, ula pediat pusuh kami mekeng, berpura-pura ngikutken Kam, tapi nalabo ate kami Kam, tapi lit sura-sura kami si deban. Terangi pusuh kami, gelah banci kami bertobat. Pasu-pasu kami, ula pediat kami bagi Judas, tapi adina enggo kami lepak, bere pusuh kami getem bagi Simon Petrus. Tuhu-tuhu kami bertobat. Bujur kerna kataNdu berngi enda. Adi pagi kami beribadah, bereken kataNdu man umatNdu. Layani kami, pegegehi kami. Bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.